Mam Jaś Kapela, smacznego. Ja mam, Jasiu, pytanie do ciebie. Dziękuję. Bardzo proszę. Dlaczego zdecydowałeś się na walkę rewanżową z Bagietą, bo wasz konflikt nie został zakończony, on dalej trwa. I czy możemy spodziewać się po tej walce, że to już będzie koniec, czy to będzie trylogia? No, taką mam nadzieję, że to już będzie koniec tego konfliktu, bo podpisaliśmy ugodę, że nie będziemy już dla siebie niemili i ja tutaj chciałem przeprosić Michała za to, jeśli obraziłem jego uczucia religijne, bo nie było to moją intencją. I mam nadzieję, że będziemy już dla siebie mili. I w sumie chciałem zaapelować tak do wszystkich, że tutaj jest nowy rok, już się kłóciliśmy tyle. Może teraz po prostu bądźmy dla siebie mili, może niech każdy powie swojemu rywalowi jakiś komplement, za co go ceni. Bo po co tak się kłócić cały czas, no? Nathan, za co cenisz Jasia Kapelę? Dziękuję. Dziękuję. No, chyba nie pójdzie po twojej myśli. No teraz Michał może, za co ceni Jasia Kapelę. Bo ja mam napisane nawet wieść dla Nathana, czy mogę przeczytać. Ale masz wieść? Czekaj. Tak, mam wieść już na Nathana. Mogę zadać pytanie. Czekaj, załatwmy tą sprawę, co mamy załatwić. Tak. I generalnie podczas poprzedniej konferencji wystąpiły pewne nieporozumienia pomiędzy mną a Janem Kapelą. Sprawy te trafiły na drogę przed sądem. Zdecydowaliśmy się na przeprowadzenie mediacji i zawarliśmy ugodę. W wykonaniu tej ugody chcę w tym miejscu na konferencji przeprosić Jana Kapelę za moje zachowanie na jednej z poprzednich konferencji, która odbyła się 30 czerwca 2020 roku w Warszawie. Zareagowałem za szybko, zbyt impulsywnie, za to przepraszam. Dziękuję, ja też ciebie przepraszam. Ja pierdolę, światło szalał, jak już Bagieta przeprasza Kapelę, gdzie ja kurwa jestem? I teraz ale całość. Generalnie. I całość. Generalnie. Ogarnijcie się, no. Przepraszam cię. Jeszcze się pocałujcie na koniec. Kurwa. Się mówię, za tamto. Ale teraz i tak bym cię kurwa jebał jak śmiecia. Byłem zgnojony kurwa. Brawo! A powiem ci tak, rozpierdalam cię i idę po ciebie. Ale kogo? Dobrego fela masz, chłopie. Tylko popala.